Heavenly Father, we thank you for guiding us in this year, 2025. Lord, you have allowed us to be partakers of the work of the gospel. Lord, you have guided our church to do many programs, including IYF Academy, brothers and sisters workshops, also Bible seminars, and also GBS work, and also we have done CLF programs. And in this year we have seen you preaching the gospel to many people, and many people have realized how Jesus Christ washed away their sins, and now they have become very happy people in their hearts. Lord, as we are winding up the year 2025, allow us to look back to our life, how we have lived. Lord, as you have guided us in this year 2025, we believe that more and more you increase our limits. More and more you make us to grow in spiritual life. There are many things, Lord, we have not used the heart of God. But Lord, we pray, may you allow us to think deeply about the work of preaching the gospel. We believe that it cannot be done by us, but by you helping us. Let us not be carried away by our thoughts, but let us be carried by the heart of God, so that together with the church we can live for the gospel. Our Heavenly Father, also yesterday we had Christmas Bible seminar. Lord, we thank you for the guidance and also for the program. We saw you sent many people who also had a chance to listen to the true gospel. Lord, I pray the word they have heard, allow the word to lead their hearts and guide their footsteps, and also guide them to live by the word of God. Lord, I pray also for today's Christmas Joy Fest service. Allow this time also to be precious in our spiritual life. You have told us that you have set the open doors for us. Sarah, she said, God had restrained her from bearing a child, but that was her own thoughts. Lord, I pray that let the word of God sink inside our hearts and lead our hearts. Let us not possess the heart which Sarah possessed before. Let us also change our hearts and live by the word of God. Allow us to trust the promises which are inside the Bible. Lord, we put today's service into your hands. We have many programs. Lord, I pray may you guide each and every program. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Pastor Fred Nkwasi, for the word of prayer. Zikomo kwambiri abusa Nkhwazi chifukwa cha pemphero. As I've already said that today we have many programs and performances. Mene tanena kale kuti leronso tiliso ndi mapulogalamu osiyanasiyana ndi zintchito zosiyanasiyana. So today it's not just Sunday service, but also we try to make you happy Ndiye lero si Sunday service chabe koma tikuyesa kuti niyo tupange ndi mkhalo sangalala. through many programs and also participation of brothers and sisters. Kuziranso mapulogalamu osiyanasiyana abale ndi alongo. So this time we have one performance to open our staging. Ndiye leronso tiliso ndi performer imodzi imenenso tifunanso titsegulire ndi bwaloli. It's Azibambo Choir. Ndi kwaya ya Azibambo. Are you ready for Azibambo Choir? Takonzeka kuonera kwa imeneyi. Takonzeka. So the song is Beyond the Major.
ndiye mutu wake akunena zokuti onani mukholamo. So this time let us welcome Azibambo Choir is coming in front. Ndeni azibambo amenenso akubwera. Mwazi wa bwanji nonse. Mwazi wa bwanji nonse. Lero ndi tsiku linanso. Monga tayamba dzulo function yathu pamene leronso tikupitiriza tinzoyitika zambirimbiri kukukonzerani inuyo abale ndi alongo kuti musangalalale. So suti zabwino kwenikweni koma kungopanga zoti time kutsogolo ndi kuyimba kukusangalatsani. Tili modzi. So ife gulu lathu la Azibambo takonza mayimbidwe mutu wake wa mayimbidwe athu ndi wabadwira m'Bethlehem. So ndikupempha kuti mumvetsera komanso kuonerera ndi chimwemwe. Zikomo kwambiri. Wow. Zinali bwino. It was very good, right? So we can see also we have men who can perform. Nde tiliso ndi azimayi iso amenewa. This time we have women dance team. Nde panthawi iso tiliso ndi mavinidwe a azimayi.
You can see also brothers have performed and also women are coming in. Brothers have performed and women are coming in. ndiye atatha kuonanso kuti azibamboso nawo achita mbali yawo komanso azimayiso akubweranso kuti achitenso mbali yawo. So women will give us one song called Shalipopo. ndiye nawonso azimayi ali ndi nyimbo yawo imene avine yotchedwa Shalipopo. So this time everyone, ndiye nthawi imene aliyense let us welcome women dance team with the song Shalipopo. ndiye azimayi amenewa ndi m'manja. Mathamanga pa stage. Shawty fucking puppy, the president of Pluto. Desperado, many, my amigo, Balotelli, ladies to give me photo, paparazzi, Don Julio, Don Miami, Ecumete la ni pestas la asa metra la ni la Ecumete la ni pestas la asa metra la yo la yeah la yeah la yeah la yeah la yeah. It's not the way I see me here because of the way I talking to me here. Think you see me the street of Opa, you see me the street of Sapler, you see me go, you see me tell Joshua, you can talk to me like this. Yeah, I'll be your wow. Do you wanna know? So, Minister of Enjoyment, Intercontinental, Monumental, we go live forever. Chop another bank out. At the mat, they must be meta. Smoke is zaza, and make I forget your mother. Ecumete la ni pestas la asa metra la nie la Ecumete la ni pestas la asa metra la yo la yeah la yeah la yeah la yeah la desperado many my amigo, Balotelli, ladies to give me photo, paparazzi, Don Julio, Don Miami. How is it? zinali bwanji? Yes, also this time we have time to sing together Christmas carol song, Joy to the World. ndiye nthawi iso ndi omwe tiyimbeso limodzi ndi anzathu amenewa amene So, atisogolera mayimbidwe amenewa. Our team that will lead us in Christmas carol will come in front to guide us through. We will sing together. ndiye amenenso akutimbiranso nyimbo imeneyi abwere limodzi kuti tiyimbirenso limodzi. So let us welcome Christmas carol team. tiye talandeni pamenenso abwera kutsogolo.
sing together. Are you happy to be in the house of the Lord? Yes. But your faces don't seem like you are happy. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven, nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Immortal songs employ. What fields and floods, what hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. No more the sin and sorrows grow, no thoughts infest the ground. He comes to make his blessings roll, and thus the case is found, for us the case is found, for us the case is found. Whose Lord we take, and bear this name. Thank you so much. That was time for Carlos Together. I hope you have enjoyed also that time. Nde pamene posonenso tikuimbira limodzi nde mwasangalatsidwa nawonso. This time, we have our Sunday school team that will perform before us. Nde anthu amenenso tili ndi ana athu a Sunday school amenenso ationesenso zimene akonzekera. Are you ready to watch Sunday school team Mwakonzeka perform? kuonera ana Sunday school. So this time, Nde pa nthawi imeneyi they will give us one song, what is Christmas about? nde atipasanso nyimbo imodzi imene inozoti kodi Christmas kwenikweni ndi chani. So this time, everyone, Nde nthawi imeneyi aliyense let us welcome our nde Sunday school talandireni ana team athu a and Sunday coming school plan to pamenenso perform before abwera us. kutsogolo.
That was also Sunday school performance. Umenenso nalinso performance ana Sunday school. So we can see in our church all departments have something they have prepared Ndiye titakuona zokuti magawo onse amchechi muno aliso ndi zinthu zimene anakonzekeretsa. to make also this program very wonderful and also beautiful. Ndiye kupanga soti program imene ikhale yosangalatsa kwambiri komanso ndi yokongola. Everyone, are you happy? Tonse tilokondwa. Yes. As we have seen God working in our life throughout this year, Ndiye imene tikuonanso kuti mulungu sagwira ntchito mchaka chimenechi. we have made this program to be like end of the year program for us, Ndiye tapanganso kuti program imenenso ikhalenso kwa ifeyo kumapeto kwa chaka so kuno. that we can have time to enjoy together and also to praise the Lord and worship the Lord. Ndiye kutinso tikhale nthawi yosangalala limodzi komanso kukwezanso mulungu limodzi. So through this time, I hope, brothers and sisters, we can combine our hearts together and next to prepare preach gospel strongly also next year. Ndiye kuzanso muzimenezi abale alongo tikhalenso mitima yathunso ibwere pamodzi ndi kutinso chaka chamawa tizapangenso zinthu zosangalatsa ngati zimenezi. Isn't it? Ndichoncho eti. Yeah, so this time we have time to praise the Lord together. Ndiye nthawi imenenso tilemekeze mulungu limodzi. So our Lotus Choir will guide us into praises. Ndiye kwaya yathu ya Lotus ndimene tisogolere mayimbidwe amenewo. So everyone this time, Ne aliyense mnthawi imeneyi. let us welcome Lotus Choir in front. Alandireni kwaya yathu ya Lotus to give pamene us abwera praises. kutsogolo pamene abwera kusati.
performance iyi tiye timbe tonse limodzi ma lyrics azoonetsedwa pa screen. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child, holy infant so tender and mild, sleeping heavenly peace, sleeping heavenly peace, sleeping heavenly peace, sleeping heavenly peace. Thank you, Lord Esquire, for those songs. zikomo kwambiri anzathu alota asifwa cha nyimbo zanu. This time is very important time Ndi nthawi imenenso nthawi yofunikira kwambiri whereby also we will refresh our hearts komanso pamenenso tisandulire mitima yathu through the word of God. kudzeranso mawu a mulungu. I believe also today God have something to say to our souls. ndikukhulupirira zoti leronso mulunguso ali ndi chinthu chimene afuna ayankhule ndi miyoyo yathu. So this time, Neva nthawi let imeneyi us welcome Pastor Kim as can give us word of God. pamenenso abwera kutsogolo. Good morning, everyone. Merry Christmas. Yet still we are a few days away, but we wanted to greet you. Nde ngakhera tsala masiku angapo tifika Christmas iwo tumayenera tipatsane bemoni Christmas. Thank you for using your hearts to perform together before church. Nde tizikomo kwambiri chifukwa chogwiritsa ntchito mtima wanu kusonkhana pamodzi so ku church komanso panga zosiyanasiyana. Today is our Joy Fest service where we wanted to have time to share this joyful time with our brethren. Nde ino ndi nthawi yati tikondwerere ngati mpingo kuti tonse khozosangalala. Let us read one book from the Bible, John chapter 1. Nde tiwerenge Yohane chapter 1. From verse 14 through 18. Kuyambira verse ya 14 kufikira 18. Yes, book of John chapter 1. Yohane chapter 1. From verse 14, we'll read up to verse 18. Kuyambira verse ya 14 tikafika verse ya 18. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ndipo mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pa ife ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate wodzala ndi chisomo ndi choonadi. John bore witness of him and cried out, saying, This was he of whom I said, He who comes after me is preferred before me, for he was before me. Yohane anachita umboni za iye nafuwula nati, uyu ndiye amene ndinena za iye wakudzayo pambuyo panga analipo ndisanabadwe ine chifukwa anakhala woyamba wa ine. And of his fullness we have all received grace for grace. Chifukwa mwakudzala kwace tinalandira ife tonse chisomo chosinthana ndi chisomo. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, koma chisomo ndi choonadi chinadza mwa Yesu Khristu.
No one has seen God at any time. The only begotten Son, who is in the bosoms of the Father, he has declared him. kulibe munthu anaona mulungu nthawi zonse. Mwana wobadwa yekha wakukhala pachifuwa cha Atate iyeyu anafotokozera. Up to verse 18, we have read. Kufikira verse ya 18 tawerenga. Yesterday we had a Bible seminar here in our church. Ndedzulo tinali ndi Bible seminar kuno kuchechi. About 700 people, adults, came to listen to the Word of God. Pafupifupi anthu 700 anabwera kudzamvetsera mawu a Mulungu. Many people were very happy to hear this gospel. Ndi anthu ambiri anali okondwa kumvetsera uthenga umenewu. Although people believe in Jesus Christ, Ngakhale anthu amakhulupirira mwa Yesu Khristu, they do not know exactly how our sin is washed away. koma samadziwa bwinobwino chindunji kuti machimo athu amayeretsedwa bwanji. Well, for today, we have gathered here amongst our members to have this service. Nde lero tasonkhana ngati azibale ndi alongo kukhala ndi service. Actually, my preaching time is not very long, it's very short. Nde ulaliki wanga si wautali ndi wochepa chabe. I don't know how I'll be able to manage this time. Ndeso ndidzoti ndikwanitsa bwanji ulalika nthawi yochepa. I hope that God give us grace so that I can finish in time. Nde ndikukhulupirira kuti Mulungu atipatse chisomo likhoza kumaliza mwansanga. So that we also have our after service activities. Nde tikamaliza service tikaso zochitikaso zowonjezera. So the weather has to be very nice for our brothers and sisters. Nde weather yoyenera ikhale yabwino ndithu koma zochitikazi tiona kuti zikhale bwanji. But it seems like it's raining, meaning that don't think about playing, you should think about listening to the Word of God. Nde mvula yabwera yokha kutanthauza kuti musaganize zoseweraso apa mukuganize zomvera mawu a Mulungu basi. So I should say that I should stop preaching when the rain stops. Nde zilengera mvula ikasiya mvula nanenso ndisiye olalikira. Is that okay? Zabwinobwino eh? I think from now, brothers and sisters will pray in their heart, God, please stop the rain. Nde nakukwera mapiri mu mtima mwawo kuti ya chonde Mulungu letsani mvula isapitirire. Everyone, we are now almost approaching to Christmas. Nde tikuyandikira kufika Christmas. Of course, 25th of December is not the actual day that Jesus Christ was born. Nde pa 25 December si tsiku lenileni limene Khristu anabadwa. Of course, it became a holiday to celebrate the birth of Jesus Christ. Inde makhala holiday yokondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. So we should not indicate that this day is a day we should appreciate. Nde sikuti ndilo tsiku lenileni la lobadwalo ayi. But rather, we need to understand the meaning of Christmas. Nde sinkhani ya tsiku koma ndi nkhani ya tanthauzo la Christmas. Now, among the 4 gospel books that we have read, Nde pa mabuku au uthenga wabwino monga imene tawerenga. particularly I chose John this morning to share with you. Nde pa mabuku 4 ndasankha limodzi Yohane limene ndikuphunzitsani. There are 4 books in the gospel books: Nde alipo mabuku 4 a uthenga wabwino. Matthew, Mark, Luke, and John. Mateyu, Marko, Luka, Yohane. Yes, 4 different writers, 4 different perspectives, but they wrote the story about the life, the ministry of Jesus Nde Christ. mabuku 4 amenewa kaonedwenso kosiyana koma onsewa anakamba za moyo wa Yesu Khristu. Matthew is a portrays Jesus Christ as a king, Messiah. Nde Mateyu limuonetsa Yesu ngati mfumu, Mesiya. Matthew wanted to exalt Jesus Christ as Messiah, and he emphasized in his messages that he is the Messiah, the Savior. Nde buku la Mateyu limafuna limuonetse kuti Yesu ndiye Mesiya, mfumu, mpulumutsi. Now, the writer Mark, in the book of Mark, he portrayed Jesus as a servant. Nde buku la Marko likumuonetsa Yesu ngati mtumiki kapena kapolo. Do you understand? Tumvetsetsa. God particularly chose these 4 images of Jesus Christ that he should be portrayed. Nde Mulungu akusankha kuti Yesu aonekere m'magulu 4 amenewa. But God decided to portray Jesus Christ. One of the 4 images was portray him as a servant. Nde mmene akumuonetsera Yesu m'magawo 4 mbali ina akumuonetsera ngati kapolo kapena otumikira. And also in the book of Luke, Jesus Christ is portrayed as a perfect man. Nde buku la Luka likumuonetsa Yesu ngati munthu wangwiro. In John, the book that we have read today, Nde buku la Yohane limene the tawerenga writer lero, John portrayed Jesus as
the divine Son of God. nde yohane likumuonetsa ngati mwana wa mulungu yesu. So there are these four characters of Jesus Christ. nde pali makhalidwe 4 amene akuonetsedwa yesu. He's a Messiah, mesiya, he's a servant, mtumiki, who is a man, munthu, and also at the same time, Son of God. komanso mwana wa mulungu. Now, this morning as I was reading this book, nde maono mmene timawerenga buku limeneli, I thought about Jesus Christ coming into this world. nde ndinaganiza za yesu khristu kubwera pa dziko lapansi. Yes, of course, we celebrate Christmas to say that it's a day when Christ was born. nde timakondwerera Christmas ngati tsiku limene khristu anadza. But everyone actually kind of made me to think, how would God describe this day? nde poganizira kodi mulungu angalifotokozere bwanji tsiku limeneli. Have you ever thought about the heart of God? kodi munaganizako za mtima wa mulungu? How do you think that God would want to portray Jesus Christ to us? nde muganiza kuti mulungu amafuna aonetsere yesu kwa ife mwa mtundu wanji? Everyone, there are many images, many things that we can learn from Jesus. nde pali zinthu zambiri zimene tikhoza kuphunzira kuchokera kwa yesu. But I think the most important thing that we must think about, koma chinthu chofunikira kwambiri chimene tikuyenera how kuchiganizira, did God wanted to portray Jesus among us? kodi mulungu amafuna amaonetsere yesu motani kwa ife? Even here today we read John chapter 1 verse 14. nde tinawerenga yohane 1 verse yake ya 14. Let's see here verse 14. tione verse ya 14. Bible says here, nde bible ukamba, and the word, ndipo mawu, and the word became flesh and dwelt among us. mawu anasandulika thupi nakhala pakati pa ife. Everyone, here Bible says the word, W-O-R-D. nde akuti mawu kutanthauza mawuwo malinga ndi mmene zifotokozera. The word became flesh. nde mawuwo anakhala thupi. In other words, the moment Jesus Christ was born in this world, nde nthawi imene yesu khristu anabadwa mdziko, it's not that just the figure, the character of Jesus Christ, Son of God, who is born. nde sikuti munthu chabe kapena khalidwe chabe limene anabadwa. At the very same time, pa nthawi yomweyo, how would God portray this? kodi mulungu akuzionetsa motani zimenezi? I believe that God will think that the Word of God is finally given to us. mwa njira ina mulungu akuganiza kuti kumapeto kwake mawu a mulungu aperekedwa kwa ife. What is given to us? chaperekedwa kwa ife ndi chani? What is given to us? chaperekedwa kwa ife ndi chani? Word of God. mawu a mulungu. Now, why is this so important? nde izi ndi zofunika bwanji? Why is it so important? ndi zofunika bwanji? Because everyone, if you see here, John chapter 1 verse 1. nde tikaona yohane 1 verse yake 1, In the beginning was the Word, pachiyambi panali mawu, and the Word was with God, mawu anali ndi mulungu, and the Word was God. ndipo mawuwo anali mulungu. And then verse 3 says, nde verse 3 ukamba, all things were made through him, and without him nothing was made that was made. zinthu zonse zinalengedwa ndi iye ndipo kopanda iye kulibe kanthu kamene kanalengedwa. Bible says that all things were made through the Word. nde baibulo likuti zinthu zonse zinapangidwa kudzera m'mawu. God has been waiting for this time to come, this day to come, nde mulungu wakhala akudikira tsiku ili kuti libwere, to present this Word, this Jesus Christ to us. kuti apereke mawuwa, apereke yesu khristu ameneyi kwa ife. In other words, who is Jesus? mwa njira ina yesu ndi ndani? Yes, we understand him as a Son of God, inde tikumvetsetsa ngati mwana wa mulungu, Savior, mpulumutsi, Messiah, Mesiya, Emmanuel. Emmanuel, Mungu nafe. But among all these wonderful names that Jesus Christ nde has, pakati pa mayina onsewa amtengo wapatali amene yesu ali nawo, what do you think is the most important thing that God
can deliver to us through Jesus. nde muganise chinthu chofunikira kwambiri chimene mulungu afuna apereke kwa ife kudzera mwa yesu khristu ndi chani. Jesus is a presentation of Word of God. nde yesu akuyimirira mawu a mulungu. Do you understand? Tomvetsetsa. In other words, he's delivering his word to this world. mwa njira ina akupereka mawu ake ku dziko lapansi. His words that has power. mawu ake amene ali ndi mphamvu. His words that can lead us to salvation. mawu amene akhoza kutitsogolera ku chipulumutso. His words that can remove our sins away. mawu amene akhoza kuchotsa machimo athu. It is a day when this word is now being born in this world. nde ndi tsiku limene mawu akubadwa mu dziko lapansi. Every Bible says all things were made by him. ndakuti zinthu zonse zinapangidwa ndi Through iye the word. kudzera m'mawu. Therefore, everyone, ndi choncho wina aliyense even salvation, ngakhale chipulumutso what do you think it's made of? nde muganize chapangidwa ndi chani chipulumutso. What do you think salvation is made of? nde muganize chipulumutso chapangidwa ndi chani. Salvation is made of what? chipulumutso chapangidwa ndi chani. Yes, word of God. inde mawu a mulungu. Salvation is made of what? chipulumutso chapangidwa ndi chani. Word of God. mawu a mulungu. That's why Bible says in Romans chapter 10 verse 17, ndi baibulo ukamba Roma chapter 10 verse 17. faith comes by chikhulupiriro chimadza hearing. ndi mbiri. Hearing the kumva mbiri yanji. word of God. ya mawu a mulungu. Is that right? si choncho. Everyone, faith comes by hearing the word of God. ndi chikhulupiriro chimadza ndi mbiri. mbiri yake ya mawu a mulungu. That's why if there's one thing that God wanted to present to us, ndi ngati pali chinthu chimodzi chimene mulungu afuna one apereke kwa thing ife. that God wanted to give to us, chimene mulungu afuna atipatse. of course, he wanted to guide us, present to us to Jesus Christ. inde afuna atitsogolere atipatse yesu khristu. But if you look deep inside Jesus, koma mukayang'ana mkati mwa yesu he's not just a figure. si munthu chabe We are not here to praise the figure. sitili pano kungotamanda chithunzithunzi chabe. We are here to cherish the message that is inside Jesus Christ. nde tili pano kukondwerera uthenga umene uli mkati mwa yesu khristu. Amen. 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 Everyone, this message God has prepared for us. nde uthenga umene mulungu atikonzekeretsera ife. Do you know when he prepared for us? nde mudziwa umene akukonzekeretsera ife. Let's see one book in the Bible. tione buku limodzi m'baibulo. Ephesians chapter 2. Efeso chapter Sorry, 2. Ephesians chapter 1. amakamaka Efeso chapter 1. In the New Testament, Ephesians chapter 1, verse 4. Efeso chapter 1 verse yake ya 4. Every Bible says here, the Bible ukamba. just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake mchikondi. Now, important to word you should focus. Before the foundation of the world. nde mawu ofunikira nkunena kuti lisanapangidwe dziko lapansi. Let's see verse 3, just above that. ande tione verse 3 pamwamba pakepo. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in heavenly place in Christ. wolemekezeka mulungu ndi atate wa mbuye wathu yesu khristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu zakumwamba mwa khristu. Bible says clearly that God wants us to bless us with all the spiritual heavenly blessings through Christ. mulungu akuti afuna atidalitse ife ndi madalitso onse akumwamba kudzera mwa khristu. It has to be through, inside Jesus Christ, these blessings come upon us. ndezi kudzera mkati mwa yesu khristu madalitso amenewa akubwera pa ife. But we can read this word by saying, exchanging the name Christ as Word of God. nde tikhoza kuwerenga mawuwa mwakusintha pa khristupo kuyikapo mawu a Then mulungu. how we can understand this? nde mmene tingamvetsetsere. Blessed be the God and the Father of our Lord
of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in heavenly place in the Word. olemekezeka mulungu atate wa mbuye wathu yesu khristu amene anadalitsa ife dalitso lonse la mzimu zakumwamba mamawu a mulungu. In the what? Munchani? In the what? Munchani? The Word. Mawu. And then verse 4 says, Nde verse ya 4 ikamba. just as he chose us in him before the foundation of the world, Nde monga anatisankha ife lisanakhazikike dziko lapansi. that we should be holy without blame before him in love. Kuti ife tikhale oyera mtima ndopanda chilema pamaso pake In mchikondi. other words, he had planned this before the foundation of the world. Mwa njira ina anayika kale ndondomeko dziko When lisanakhazikike. he has established Jesus Christ, Mmene amakhazikitsa Yesu Khristu. it's like he has established his word, Mwa njira ina wakhazikitsa kale his mawu ake. promise. Lonjezo lake. This is what I'll use to make you to become holy. Nde ichi ndi chimene ndikugwiritsa ntchito kupangani It's kukhala this oyera. word that I'll use to make you to become blameless. Ndi mawu awa amene ndikupangeni kukhala opanda It's banga. this word that I'll use to make you to become righteous. Ndi mawu awa amene ndikupangeni kukhala inu olungama. Amen. Amen. In other words, the meaning of Christmas is the day when God is gifting us. He's giving his gift to us. Nde tsiku la Christmas ndi tsiku limene Mulungu atipatsa mphatso. All these many years he has been waiting for this day to gift us with this gift that he has preparing. Nde zaka zonsezi takhala tudikira tsiku ilili kuti tipatsidwe mphatso imeneyi imene He anatipatsa. prepared this before even the foundation of this world. Anakonzekeretsa izizi dziko He lisanapangidwe. wants to present this through Jesus Christ. Ndi amafuna apereke kwa ife kudzera mwa Yesu Khristu. Therefore, everyone, Ndi choncho wina aliyense. to understand the true meaning of Christmas, Kuti timvetsetse tanthauzo lenileni la it is a Christmas. day where God has given us the gift. Ndi mu tsiku limene Mulungu atipatsa mphatso. What is that gift? Ndi mphatso yanji? Jesus Christ, Yesu Khristu. who is Ndi Yesuyo ndi chani? Word of Mawu God. a Mulungu. Amen. Amen. He gave us what? Anatipatsa chani? Word of God. Anatipatsa mawu a Mulungu. He's giving us his words about salvation. Akutipatsa mawu ake a chipulumutso. He's presenting us his gift, Akutipatsa ife mphatso yake. his promise to us. Akutipatsa lonjezo kwa ife. However, this was even made even before this world was created. Nde izi zinapangidwa ngakhale dziko That's lisanapangidwe. why we say the truth. Ndifanya kuti mati You know, choonadi. Bible says you shall know the truth. Nde Bible mati mudzazindikira choonadi. Truth shall set you. Nde choonadi Free. masulani. When was this truth created? Nde choonadicho chinapangidwa liti? When was this truth created? Chinapangidwa liti choonadichi? When? Before the foundation. Even before this world was made. Nde dziko lisanapangidwe choonadi chitapangidwa Even kale. before we humans were created, Ife anthu tisanalengedwe. God already had plans to give us Jesus Christ to us. Nde Mulungu anali kale ndi plani yotipatsa Yesu In other Khristu. words, God already had the plan to give us his words to us. Nde Mulungu anali ndi plani yotipatsa mawu ake kwa ife. Do you understand? Tumvetsetsa. How we should receive, how we should greet Christmas is, Nde metingalandirire Christmas. it's a day Jesus Christ was born. Ndi tsiku limene Yesu Oh, anabadwa. that's so nice. Zabwinobwino Oh, Son zokongola. of God, Messiah has come. Mwana wa Mulungu Mesiya anabwera. Many people just look at it like that. Anthu amangokamba choncho. But everyone, it's the day that God had prepared to reveal his gift, his promise that he had already created before the foundation of the world. Nde ndi tsiku limene Mulungu anakonza kuti atipatse mphatso imene anayikonza dziko lisanapangidwe. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa zomwe ndikamba? Then everyone, this gift Nde mphatso imeneyi was already there. inali itapangidwa kale. And like I said, truth Nde monga ndakamba choonadi. Truth cannot be changed. Nde choonadi sichingasinthike ayi. You understand? Tumvetsetsa. Truth cannot be what? Choonadi sichingata? Truth cannot be changed. Singasinthike. But today, many people are misunderstanding the Bible. Koma anthu sakumvetsetsa Bible masiku ano. It's this Jesus Christ that God wanted to give us as a gift. Nde ndi Yesuyi amene Mulungu amafuna atipatse ngati It's mphatso. this word that Jesus Christ wanted to give us as a gift. Ndi mawu amene Yesu amafuna atipatse ngati mphatso. If you go back to John chapter 1, Tikabwerera ku Yohane chapter 1. many people do not understand.
anthu ambiri samvetsetsa. Here, verse 5, John chapter 1, verse 5, Yohane chapter 1 verse yake ya 5 what Bible says? ndi Bible tichani. And the light shines in darkness, and darkness did not comprehend it. Ndipo kuwunikako kunawala mu mdima ndi mdimawu sunakuzindikira. Why? Chifukwa chani? Why did people did not understand? Ndi chifukwa chani anthu sanamvetsetse? Why people did not understand? Although the light, the gift, Jesus Christ, the Word of God, has come. Ndi chifukwa chani anthu sanamvetsetse mphatso mawu kuwunika kutadza? Why they did not understand this? Ndi chifukwa chani sanamvetsetse izi? Because Chifukwa chakuti at that time, many people, their eyes were focused somewhere else. ndi tsiku limene nthawi imeneyi maso awo amayang'ana Their kwina. eyes were focused according to their traditional beliefs. Maso awo amayang'ana malingana ndi chikhalidwe ndi zikhulupiriro At the zawo. time, Israelites, their eyes were focused upon the law of Moses. Ndi anthu nthawi imeneyi amayang'ana chilamulo cha Mose. People believe that if they keep the commandments, Ndi anthu amakhulupirira akasunga if they malamulo, follow the traditions, akatsata the makhalidwe awo, teachings of their fathers, ziphunzitso za abambo awo za makolo people awo, thought they would be blessed, amaganizo and people adalitsika, thought God would receive them. amaganiza ngati mulungu awalandira. That's why people's all their heart and focus was there. Ndi chifukwa chake mitima ya anthu imayang'ana kumeneko. But everyone here in John chapter 1, Koma ku Yohane chapter 1 in verse 17, verse 17 Bible clearly says like this. ndi Bible lukamba chonchi. Everyone, let's read all together. Tiyeni tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyeni tiyambe. For the Chifukwa law chilamulo was given through chinapatsidwa mwa Moses. Mose. But Koma grace and chisomo ndi truth choonadi came through chinadza Jesus mwa Yesu Christ. Khristu. Grace and truth came through who? Chisomo ndi choonadi zinadzera mwa ndani? Jesus Christ. Yesu Khristu. Bible says you shall know the truth. Ndi Bible likuti tidzazindikira choonadi. Truth shall set you free. Choonadicho chidzakumasulani. Everyone, truth will set you free, Choonadi chidzakumasulani. not the law. Osati chilamulo. I saw a Bible poster just Ndi- recently. Ndinaona poster ya Bible A famous preacher, wolalikira wamphamvu he otchuka put a quote, ndi anayika mawu. by the Spirit of God we fulfill the commandments. Mwa mzimu wa Mulungu tikwaniritsa malamulo. As I saw that, so Ndi- sad. Ntaona zimenezi zomvetsa chisoni kwambiri. Everyone, Wina aliyense. we humans, we do not have that power to keep the commandments. Ife anthu tilibe mphamvu yosunga malamulo. Romans chapter 3 verse 20 says, Ndi Aroma chapter 3 for ukamba. by the deeds of law no flesh will be justified. Akuti mwa ntchito za lamulo palibe munthu adzalungamitsidwa. No flesh. Palibe munthu. It's impossible. Nzosatheka. That's why God wanted to give us the word of God that he's been keeping from the foundation. Ndi chifukwa chake Mulungu amafuna atipatse mawu a Mulungu amene wakhala akusunga That's kuyambira why uzima he has kwa been dziko. waiting for this day to present us the gift that he had prepared for us even before the foundation of this world. Ndi chifukwa chake Mulungu wakhala akonzeke kuti atipatse mphatso imene anayisunga ngakhale dziko This lisanakhazikike. gift, this promise of God, Ndi mphatso iyi lonjezo limene la Mulungu which has never changed in time, limene silinasintheko mu nthawi, which have never changed in the history. limene silinasintheko mu mbiri. This gift was the word that Jesus Christ will be bringing to us through his birth in this world. Ndi mphatso imeneyi ndi imene kuperekedwa kwa ife kudzera mu kubadwa kwa Yesu That's Khristu. why John, the writer John, had to clearly divide, differentiate. Ndi chifukwa chake olemba Yohane akusiyanitsa bwinobwino. Everyone, the law was given through Moses. Ndi akunena lamulo linaperekedwa mwa Mose. However, Koma grace and truth chisomo ndi choonadi came through who? chinadza mwa ndani? Jesus Mwa Yesu Christ. Khristu. Everyone, today, Lero lino. how do you recognize Jesus? Kodi mukumuzindikira bwanji Yesu? Jesus Christ is a word of God that became flesh and dwelt among
us. nde yesu khristu ndiwo mawu a mulungu amene anasandulika thupi ndi kukhala pakati So pathu. if you say, oh, we are here to celebrate the birth of Jesus Christ, ndiye mukanena kuti tili pano kondwera kubadwa kwa yesu khristu, deeperly saying, we are celebrating the birth of the gift, the Word of God that is supposed to be given to us. ndiye mwa njira ina tikukondwerera kubadwa kwa mphatso ya mawu a mulungu imene aperekedwa kwa ife. Everyone, Ndi wina here verse aliyense. 18 says, Verse ya 18 ukamba. no one has seen God at any time. Kulibe munthu amene anaona mulungu nthawi zonse. The only begotten Son, Wa mwana wobadwa yekha who is in the bosoms of the Father, wakukhala pa chifuwa cha Atate. He has declared Him. Iyeyu analengeza za iye. Meaning that it's in Him. Kutanthauza ndi mwa iye. Everyone's salvation is in who? Chipulumutso chili mwa ndani? Law of Moses Mulamulo wa Mose or inside Jesus? kapena mkati mwa Yesu Khristu. God declared it's in Him. It's in Him, everyone. Ndiye Mulungu akulengeza zili mwa iye wina aliyense. That's why this day we need to focus our hearts. Ndifa chake lero lino tiyenera kuchika chidwi mitima To who? yathu. Kwa ndani? Jesus Christ. Kwa Yesu Khristu. Amen. Amen. Salvation is in who? Chipulumutso chili mwa ndani? It's inside Jesus Christ. Chili mkati mwa Yesu Khristu. More clearly saying, salvation is inside the words that Jesus Christ brought to this world. Ndi chipulumutso chili mkati mwa Yesu Khristu amene anabwerera pa dziko lino lapansi. Jesus Christ is not a reminder of salvation. Ndi Yesu si chikumbutso cha chipulumutso. He is the beginning of salvation. Koma iyeyu ndiye chiyambi cha chipulumutso. Only through Jesus Christ, God delivered His words. Ndi kudzera mwa Yesu Khristu Mulungu wapereka mawu ake. That's why Bible saying, Ndifa chake Bible law utero. was given by Moses. Lamulo inaperekedwa kwa Mose. But grace and truth came through who? Koma chisomo ndi choonadi inadzera mwa ndani? Jesus Mwa Christ. Yesu Khristu. Everyone, how should we celebrate this day? Ndi tingakondwere bwanji tsiku limenelo? It'd be very sad if you say, we should try to keep the commandments. Ndi zomvetsa chisoni ngati pamene kuti tisere kusunga malamulo. It's not a day where we focus to try to keep the commandments. Ndi si tsiku limene tikhala ndi chidwi kuti tingasunga It's a bwanji day malamulo. where we focus to the word God prepared for us even from the foundation of this world. Ndi tsiku limene tikhala chidwi mphatso imene Mulungu The words akuzipereka. of truth, Mawu a choonadi. the words of grace. Mawu a chisomo. Bible says here, verse 16, Ndi Bible ukamba verse 16. and of His fullness we have all received, and grace for grace. Chifukwa mwakudzala kwace tinalandira ife tonse chisomo Even if chosiyana you're ndi doing chisomo. something and speaking of grace, that is not grace. Ngati mukupanga china chake popanda chisomo chimene si That is chisomo. a debt. Imene ndi ngongole ndi ntchito yoti mubweze ngongole. God did not allow anyone to work for this grace. Ndi ngati mugwira ntchito Mulungu sanalole zogwira It's ntchito a ku chisomo. gift. Ndi mphatso imene aperekedwa. Amen. Amen. When Jesus came to the Samaritan woman, Ndi tsiku lina Yesu anabwera kwa mzimayi ku Jesus Samariya. said to her, Ndi anayankhula naye if nati, you knew ukanadziwa what is the gift of God. mtulo wa Mulungu amene kuti mphatso ya Mulungu. Even Jesus described that this is a gift. Ndi ngakhale Yesu If akudzifotokoza you ndi knew the mphatso. gift of God, Ukanadziwa and mphatso if ya you knew Mulungu. who I am, Ukanadziwa kuti ineyo ndine ndani. you would have asked me, Ukanandifunsa ineyo. and I would have given you Ndi ndikanakupatsa the iweyo. living water, Madzi a moyo. everlasting life. Moyo osatha. Moses did not have that gift. Ndi Mose analibe mphatso. Law did not have that power. Lamulo inabenso mphamvu imeneyi. Every Christmas is a day where we celebrate birth of Jesus Christ. Ndi Christmas ndi tsiku limene tikukondwerera The kubadwa day kwa when Yesu that Khristu. gift was presented to us. Ndi tsiku limene mphatso The inaperekedwa day kwa when ife. that word was given to us. Tsiku limene mawu The anaperekedwa day kwa that ife. Jesus Christ was born in this world Tsiku limene mawu Yesu anabadwa dziko is lapansi. the day when God presents that word. Ndi tsiku limene Mulungu akupereka mawu. What is that word that God wants to present to us? Ndi mawu anje amene akupereka kwa ife. Everyone, let's see here in verse 12. Ndi tione verse ya 12. John chapter 1, verse 12. Yohane chapter 1 verse ya 12. Let's read all together. Tonse tiwerenge. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. But Mose, as many amene as analandira received iye, him, to kwa them iwo he gave anapatsa the right mphamvu to become the yokukhala children ana a Mulungu. of God, to Kwa those who iwotu believe akukhulupirira in his dzina lake. name. Verse 13. Verse ya 13.
I'll read to you. Who were born not of blood, nor of will of the flesh, nor of will of man, but of God. amene sanabadwa mwa mwazi kapena chifuniro cha thupi kapena chifuniro cha munthu koma cha mulungu. What is true salvation? Ndi chipulumutso choona nchani? Anything that is born of blood, chilichonse chobadwa mwa mwazi, anything that is born through the will of flesh, chobadwa malingana ndi chifuniro cha anything that thupi, is created by the will of man chilichonse chopangidwa ndi chifuniro cha munthu is not salvation. si chipulumutso ayo. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. Only through the will of God. Kudzera mu chifuniro chokhacho cha mulungu. That's why Bible is saying it was there even before the foundation of this world. Ndifayika Bible kuti anali pamenepo ngakhale sanakhazikike Jesus maziko a Christ dziko. was there even before this world was created. Ndi Yesu analipo ngakhale dziko lisanalengedwe. Meaning that he knew that we humans will commit sin. Mwanjira ina amadziwa kuti ife anthu Even before tidzachimwa. he created us, he knew that we need a Messiah. Ngakhale anatilenga amadziwa kuti tidzafunika Mesiya. Everyone, understand this heart of God. Ndikumvetsetsa mtima uwu wa He mulungu. foresaw you. He knew how weak we were. He knew that we cannot do anything to save us. Anadziwiratu kutsogolo, amadziwa kufoka, amadziwa kuti simungapanga That's kalikonse why he had kutsipulumutsa. prepared Jesus Christ before the foundation of this world. anakonzekeretsa Yesu Khristu dziko lisanakhazikike. This day that we celebrate Ndi tsiku la lero limene tikukondwerera. is to celebrate the day when God now presents this gift to us. Ndi tikukondwerera tsopano mmene Yesu akupereka Where the mphatso. word of God came down to this earth. Mawu a Mulungu akutsika kubwera pa dziko lapansi. No one saw him. No one was there to hear from God. No one knows the heart of God. Ndi palibe anamuona, palibe amene amadziwa mtima wake, palibe amene Until amamuona. this day, as Jesus Christ is born unto us. Kufikira tsiku ili limene Yesu Until this anabadwa. day, no one knew God. No one knew the plan of God. No one knew salvation. Ndi kufikira tsiku ili palibe amene amadziwa plani ya Mulungu, palibe amene amadziwa chipulumutso. How can Moses, Ndi Mose how can the law and the commandments kapena malamulo be that gift, everyone? angakhale bwanji mphatso? It's not a gift. Si mphatso. Everyone, Jesus Christ, Ndi Yesu Khristu. the word that is inside him. Mawu amene ali mkati mwa iye. You understand? Tumvetsetsa. Everyone, Jesus Christ is that gift. Ndi Yesu Khristu ndi mphatsoyo. Now he has come to this world Ndi anabwera ku dziko lino to lapansi pay the wage of sins for us. kulipira mphotho ya uchimo kwa Bible is ife. saying that he is the Savior, he is the Messiah. Ndi Bible likuti ndi mpulumutsi ndi Mesiya. Everyone, we need to listen to then what Jesus Christ has said. Ndi tikuyenera kumvetsera lero lino kuti Yesu We need Khristu to wanena focus chani. to his messages. Tikuyenera kukhala ndi chidwi Every kumtenga word that wake. he speaks, he will speak what he has seen from God. Ndi chilichonse chimene akulankhula akulankhula chimene waona kuchokera kwa Mulungu. Isn't that right? Si choncho? That's why today it's not a day to celebrate. It's a day where we share gift. Ndi si nkhani yongo ya tsiku logawana mphatso chabe ayi. It's the day when this word has been gifted to us. Ndi tsiku limene mawu awa anaperekedwa kwa ife ngati mphatso. That Jesus Christ who will die for our sins. Ndi Yesu amene anafa That kwa Jesus machimo Christ athu. who will pay for all our wages. of Amene sins. adzalipira mphotho ya uchimo. Everyone, is a day we celebrate. Ndi tsiku limene tikukondwerera za kubadwa kwa ameneyo. Therefore, Ndi choncho as many as who received him, monga ambiri tinalandira he gave the right to become the children of God. anapatsa mphatso yakutchedwa ana a To Mulungu. those who believe in his name. Iwotu amene akhulupirira mu dzina lake. Amen. Amen. But there are people, I believe. Koma anthu amene atikhulupirira. Do you have sin in your heart? Muli ndi chimo? Yes, Pastor, who does not have sin? Hayi ndi abusa ndi analibe chimo. Is that the result of faith then? Kodi ndizotsatira za chikhulupiriro zimenezi? If you have clearly believed in Jesus, Ngati mwakhulupiradi mwa Yesu Khristu. result should be that you should be free from sins. Ndi chotsatira chake chikhale kuti mwamasulidwa kuchimo. Everyone, this Christmas, I hope that everyone can understand Ndi Christmas imene ndikukhulupirira kuti wina aliyense amvetsetsa.
It is the truth that can set you free. ndichoonadi chimene chikhoza It kumasulani is the word of God that Jesus Christ brought to us that sets us free. ndi mawu a mulungu amene anabwera kwa ife zomwe yesu khristu amene It is the amatimasula word of God that guides us to true salvation. ndi mawu amene a mulungu amene amatitsogolera ku chipulumutso choona Not you trying to do something good for God. osati inu kuchita china chake Not chabwino kwa you Mulungu. trying to pray before God. osati inu kuyesera kupemphera kwa Yes, Mulungu. we do pray. inde Yes, timapemphera we do worship God here. inde timampembedza But mulungu this is not the weight, it's not the meaning of salvation. koma ichi sindicho tanthauzo la We pray and chipulumutso worship God because we are grateful and thankful for His ndi grace. timapemphera kumpembedza chifukwa tikumuyamika before chifukwa you do chachisomo that, koma musanachite zimenezi Understand clearly, mumvetsetse bwinobwino Jesus Christ, yesu khristu He brought the words of God to us. anabweretsa mawu a mulungu kwa ife And He says, ndipo akuti your sins, machimo anu your iniquities, masaweruziko anu all your trespasses. zochimwa zanu That is why I'm here to die, to pay that wage of sin. chifukwa chake ndabwera kuti ndidzalipire mphotho ya uchimo I hope that you remember this word ndikukhulupirira kuti mukukumbukira tsiku limeneli and find the true results of faith to become free from sin. ndikupeza zotsatira zoona kukhala kupulumuka And to kuchimo truly say that we are a true child of God, ndikunena kuti ndifedi ana a mulungu then surely God's grace and blessings will be upon you. ndipo chisomo chake ndi madalitso zidzakhala pa inu Up to here, also let's pray. kufikira apa tipemphere Father God, thank you for giving us this time. zikomo ambuye potipatsa nthawi Lord, this is a day as we have gathered to celebrate, remembering about the birth of Jesus Christ. ndi tsikuso limene tikukumbukira za kubadwa kwa yesu khristu You have given us the word to us, ndi mwatipatsa mawu kwa ife where you wanted to give us true salvation through the word. mmene mufuna tikhale ndi chipulumutso choona Not by the law, but by the word that was delivered through Jesus Christ. osati mwa lamulo koma mawu amene mwapereka kwa yesu Allow us khristu all to cherish and focus to the word of God, kutilola tonse kuyamika kukondwerera mawu a and mulungu understanding the heart through the word. ndi kumvetsetsa mawu kudzera Surely mawu you have given Jesus Christ as a ransom for all. inde mwatipatsa yesu khristu ngati chombolo cha anthu onse And by believing, ndipo mwakukhulupirira we become free from our sins. tikupulumutsidwa ku machimo And to be athu say that we are free, we are righteous, ndipo kunena kuti ndife opulumutsidwa is ndife a true olungama fruit and the blessings of faith. ndiyo chipatso komanso madalitso We thank you, achikhulupiriro Lord, for giving us, presenting this gift to us. tikuyamikana ambuye potipatsa mphatso iyi kwa Truly, ife. your name, your love towards us, it is what needs to be glorified. ndipo dzina lanu chikondi chanu pa ife chimene chifunika Thank you, kulemekezedwa Lord. And as we put all things into your hands, zikomo kwambiri mmene tisiya zonse m'manja we mwanu have prayed in the name of Jesus Christ. tapemphera m'dzina la yesu khristu Amen. amen tamvetsera bwino tamvetsera bwino so monga mafotokozera abusa tapeza kunena kuti yesu khristu akuperekedwa kwa ife ngati mphatso tsiku limeneli la khrisimasi si nkhani yongopha nkhuku si tsiku lofa nkhuku ndi la mpungayi koma ndi tsiku limene mphatso yaperekedwa kwa ife amene ndi yesu khristu amene iyeyu ndiye mawu a mulungu pali china chake chosangalatsa chimene abusa ananena akunena kuti mphatso imeneyi anayikonzekera litiro anayikonzekera liti dziko lapansi lisanatani lisanakhazikike mu mtima mwake anati asunga mphatso imeneyi ndi pa 25 limene tikonzekera kapena tikumbukira ndi limene akutulutsa mphatso ya yesu khristu ndi kutipatsa ndi tapeza kuti mkati mmene mumu mwa yesu khristu muli madalitso onse afuna atipatse zonse pamodzi ndi iye kumapeto kwake amanena kuti chisomo ndi choonadi sichinabwere kudzera muchani muchilamulo koma kudzera mwandani mwa yesu khristu tinayo mphatso imeneyi tafunsana zanuwo muli nayo mphatso imeneyi zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene tinayo nayo this time is now time for offering